Alors, Christelle, un petit plaisir créole ? Un petit plaisir créole aujourd'hui. Ouais. Très, très simple. Très, très simple ? Oui. Comme dans le temps, longtemps, créole té fé. Oui, tout à fait, c'est tout le monde i èm bien. Ah, d'accord. La Charline, ékout. Koman i lé, Charline ? Bonsoir, ça va ? Hein, i retrouv aou le soir maintenant, là ? Ah, ben, i fé plézir. I travay la journé, li lé pa sorti. Bah oui, mé lontan té oblizé fé la journé parske, bah oui, avec le covid, couvre-feu, tout ça. Voilà. Mé bon, alors, ékout, nou néna osi, bonsoir, Jean-Claude. Koman i lé, Christian ? Ça va, ça va bien. Ça va, hein ? Donc, par ici pour moi, là-bas pour zot, hein ? Lé bon, alors, ok. Apré, nou néna Malboro avèk nou. Koman sa va, Malboro ? Oté, Malboro lé la, la di, aswar, di amoin, vien manz in ti manzé la mizèr. É moin, mi yèm manzé la mizèr, la. Mi yèm manzé la mizèr. Ah, lé méyèr bann manzé gro blan, sa. Sa, ti manzé la mizèr, koman lé gayar, sa, lé bon. In ti kou Bernard, Bernard va ésplik anou. Alor, Bernard, koman sa va ? Ben, déjà, bonjour et merci de m'avoir invité surtout. Pour faire la cuisine ce soir, parce que cuisine, ce soir, hein. Ouais, avec tout ensemble. Ah, ce soir, sa fé in ti kari, ben, nou voilà. In ti sosis, in ti sosis frit. Ouais. Hein, apré kari ce soir. Ouais. Nou néna in ti sosis frit, nou néna in ti rougay tomat konbava. Ouais. Hein ? Apré, nou néna in sos o mayi. In sos o mayi. Ouais. Hein ? É néna osi, kom koné, kom la, bonpé d'moun i manz pa pork. Nou la fé osi, fé plézir lo bann moun, sosis poulé. Voilà, sosis poulé, hein. Mé tout fritir, hein, rougay tomat, fritir, sos o mayi. Voilà, ce soir. Lé bon, alor, hein, ok. Hein ? La, ou sa fé in émision pou ésplik domoun koman i fé frit sosis, sé sa ? Non, zamé. Sa, zot i koné. La, nou fé sa pou le plézir kréol. Voilà, hein, pou le ti plézir kréol, zis pou mont azot in ti pé kosa té manz dan tan lontan, hein ? Voilà. Lé bon, Malboro. Mé mèm koméla, la fine kan mèm tré shèr, mèm. Fine shèr, hein, Malboro, ou té manz sos o mayi avan, ou ? Ou té, oui, mé kom mi di aou, nou navé poin kuiyèr, té pran lanvlop kann pou manz sos o mayi avèk. Ou konpran ? La fami té mizèr, apré, ou té konmsa, té mèt in ti sardine dan rougay tomat osi. Oui, larg sardine, épi kom mi fé mon rougay tomat la, amoin, mi mèt in ti kuiyèr vinèg, moin. Oté, i rann lo gou konmsa, moin, i rann lo gou konmsa. Ah bon, Bernard, sa fé son rougay tomat, sa, mi koné pa Bernard, kosa mèt dedan. Ah, fé normal, mèm kom kréol la labitié fé, mé pa abitié mèt. Ah, é, Christian, hein, rougay tomat, manz ou sa ? Ben, la pèr sitron dedan. La pèr sitron dedan, alor. Lé bon, alor, Christelle, lé bon, nou sava ? Hein, nou pèrd pa le tan, nou sava ? Ben oui, sé parti. Hein, parske, bon, nou na pa tro, tro, tro de zafèr a fèr, la. Parske la, sak sa fé tout suit, la, mi oi ou la mèt in marmit si le fé, la. La, ou sa fé bouyi sosis parske sosis pork, i fo fé bouyi ali, sa, hein. Ah oui, i fo bien fé bouyi. Fo bien fé bouyi ali, hein. Fé pèt ali apré. Apré, fé pèt ali. Pèrsé in pé pou tir lo... Malboro i domann si i fors in pé le fé. Oui, i fors in ti pé. Hein ? Lé bon, ok. É, ah, ou manz pork, ou ? Ah non, non, non. Non, erèzman, la poulé, alor. On manz poulé. On manz poulé. Hein ? Ah oui, Christelle, hein, zot dé i manz poulé, alor. Ok, ok. Lé bon, alor. Donk, é sosis poulé, la, Bernard, na pa tro bezoin fé bouyi sa. Non, in ti morso, in ti pé, fé bouyi in ti pé kan mèm. In ti pé kan mèm, mé pa tro. In ti pé lo bann gli dési la. Ah, lé bon. Hein ? Parske sosis poulé, la, apré, fé frit ali dirèkteman, hein. Sosis poulé, la. Sosis poulé, pa bonpé, sa. Hein ? Malboro, ou la di amoin konmsa ke la-o, la Plèn dé Kap, ousa ou abit la, la. I fé fré aktièlman gran matin, la. Hein ? Oui. Hein, mé ou la fé, ou néna in fé, ou néna in fourno ? Oui, oté, moin néna in, konm in gazinièr lo gaz, hein, mé sof ke lé o boi. Lé o boi. É apré, ou néna in gran silinn dési, bin, ou tir lo silinn an fonksion la grandèr de marmit. Hein. É apré, ou la pi la fimé koman, parske dan la kaz. Hein. Ou rouv lo zafèr, ou la gout boi dedan, mon... La poin la fimé ditou ? La poin ditou la fimé. Mé la fimé osi, sa va. Mé néna lo kondui. Ah, néna in ti sheminé. Ah, néna lo kondui, sa déor. Néna lo kondui, sa déor. Parske kan moin la ashté la kaz avèk in ti poêl, oui. Ah, mi di non, té, poêl, sé bin, sa moin de boi. Hein. Mi la bril lo gaz. Ouais. Mi di la, mi fé pa in wash and go, mi fé in wash and fry. Ah bon ? In an sink, alor ? Ah oui, in an sink. Ah bon ? La di, mi, bin, mon marmit, kari lé dir pou kui o milié. Ouais. Mi lav mon ri, mi mèt lo ri dèrièr. Hein. Mon grin lé par isi. É anou, la-o, nou néna labitid, nou, pou lo kor rafréshi. Hein. Apré, mi bèz in marmit shoushou, koman, shoushou bouyi. Lo soir, bèz in marmit shoushou bouyi. Ah, mi bèz dé shoushou, mé solman lo bin, mon, dan milié la nuit, i fé fré, fo lévé pou pisé. Ouais, parske aktièlman, la Plèn dé Kaf, laba, i fé 1 degré, moin 1 degré, tout la. Ah oui, ah oui, la, sirtou koté ou la. Oui, kan ou marsh atèr dan zèrb gran matin, i krak, oui, hein. Ah ouais, lé blan partou. Ah oui, lé la, moi proshin, é ankor pir moi proshin, i paré, hein. Sui glas dési gran matin, apré dézivré avan, hein. Ah bon ? Mé ou té, bin, mi yèm solman. Ah, bin, lé bon. Épi, sé la trankilité, lé kalm, é lé gayar. Voilà. Bin, lé bon, alor. Ok. Ok, alé, bin la, lo sosis i bouyi la, hein. Ah, la, li la. Toto, ou lé la, alor ? Bin. Ou la arivé ? Hein ? Ouais. Bin, koman i lé ? Lé la, dousman. Bonsoir, Jean-Claude. Koman sa va ? Bonsoir, bonsoir. Kosa ou fé la, de koi ariv konmsa la ? La di amoin pil in afèr, ma pilé. La di pil in afèr, ou la pil in pé, ou la pil in pé. Hein ? Mi koné pa kosa néna dedan. Ou koné pa kosa néna dedan. Sé amoin la fé léfor, sa, non ? Piman, de sèl. Piman, de sèl, hein. É kosa ou fé avèk sa ? Sé sa, hein ? Sa, oui, non, sé. Ouais. Oui, oui, non, sé. Koman i fé sa ? Sa lavé avan. Koman i fé ? Ah, i lav konm de ri, sa, alor ? Ah, in ti pé, parske... Ah bon ? Mé mi koné pa, moin, i lav osi sa, alor. Dakor, bin, kan li té fine lavé, moin, kan li ariv isi. Lé parèy de la semoule, hein ? Bin, parèy. De la semoule, hein ? Ah ouais, si, in bon kalité, pa bezoin tro, la. Mé sé in spésial pou de ri sos o maï, sos o maï. Parske nou néna, i vann aou an maï pou le ri. Hein ? Épi i vann aou de la farine de maïs osi pou pouvoir fé gato. É la, apré, sé le sos o maï ki vann aou, hein ? Ouais. Voilà. A pé pré 3 éro pou 500 gram, hein. Lé shèr kan mèm, hein. Lé shèr ? Ah bon ? Shèr. Hein. Bin, 3 éro 500 gram. Bin, i kout pli shèr ke le ri, an tou ka. Hein ? I kout pli shèr le ri. Eh, oui, mé apré, on diré la mayonèz, i rann myé sa, hein. On diré la mayonèz. On diré la mayonèz. Ouais, le blan la, i fo in ti pé, ouais. Ouais, i fo in ti pé le blan la. Donk la, ou mèt in ti pé konmsa, alor. Bin. É bon. É apré, fé kui ali parèy de ri, alor. Oui, parèy de ri. Mèt in ti pé de luil ladan. Avèk in ti pé de luil. Bin. Hein. Sa va, avèk in ti pé de sèl, sa i fé. Lé bon, la. Ah, néna in blan, i fo tir, ouais, voilà. Ouais, ouais. Ah, sé ou ki fé rougay tomat, alor ? Hein ? Hein, é kosa ou mèt dedan ? La, na piman ? Konbava. Konbava. Apré ? De sèl. De sèl, sé tou ? Non. Hein, Malboro. Ékout, amoin, lèspèr kui, amoin, aswar. Ah, sé, bin oui, mi oi gato de bras, moin lé kroizé, la, hein. Lèspèr kui, pa ri, mé mi di, may, may, pa tro. Banna lé fini abitié. La, sa va, sa va. Ah, ou tou lé zour ou kuizine, la, oh. Ah oui, amoin, tou lé soir, moin. É kan in zour ou lot, ou vien kuiziné in ti pé la, oh la, la. Oui, ba. I fo in moman, in moman. Eh, i fo trouv in moman monté, mont lékip, in kou la, nou la fé in bon ti lémision. Lé bon. Ouais, lé bon, pa de problèm. Bien, la, poukoi zoignon, la ? Ou mèt dan rougay tomat, ah, sa, sé rougay tomat zoignon. Bin, ah, ou pran zoignon blan, alor ? Non, zoignon normal, zoignon blan, normal, alor. Sa va, mi mèt in ti pé pli fin, parske pou rougay tomat, lé bien. Atann, in bon rougay tomat, dan in pilon mèm, lé bon, alor. Bin. Hein, é la, ou sépar le piman avèk le tomat, alor ? Eh bin, i rant pa tout dedan. Hein ? I rant pa tout dedan. Apré, ou mélanz. Apré, ou mélanz, hein ? Bin, lé bon, alor. Bon, mé mi lès azot okipasion, la, rougay tomat, hein. La, konmsi, Bernard, ou koné, inn dé promièr zémision k'nou la fé, nou néna omoin 13 an de sela. Ouais. Sété koi, in rougay tomat ? In rougay tomat é mori griyé. Mori griyé. Rapèl, na 13 an de sela, nou la fé sa. 13 an, ouais. Voilà, hein. É la, nou rovien 13 an pli tar, pou fé in rougay tomat touzour, mé avèk in sosis frit, avèk in pé sos, ma sos maï. Nou la évolié, hein. Ah oui, oui, oui. Ah ouais, an 13 an, nou la évolié, hein. Oui, mé la tradision lé la. Tradision lé la. La tradision lé la, tradision. Sé sa, sé sa i donn anou nout valèr, hein. La, bin oui, égzaktoman. Bonsoir, koman i lé ? Bin, sa va, lé la mèm. An fèt, koman ou vé mi tourn konmsa ? Lé bon, lé bon, la. Bin, voilà. Pou sa, mi sort, bin, mi sort lot koté, mé té, ou la vi la sirkilasion. Ah. An tou ka, néna, la politik lé fini, donk, demoun, sa la été éli. Donk, la pa bien, dopi in bout tan, sé in ti pé akoz de sa. Voilà, bon, la politik, ou lété in ti pé angazé. Ah, mé moin, touzour angazé, moin. Touzour été angazé. Touzour, touzour, touzour. Pa forséman ke sa i gingn. Mé in filozof la di ne pas s'engager, c'est encore s'engager. Mèm kan ou angaz pa, ou lé ankor angazé parske ou la pri la désizion de ne pa angazé. Exactement. Voilà, hein. Mé moin, moin la angazé, moin. Mi pans, i fo in domin, i fo nou réfléshi pou domin. Voilà. Néna sak lé éli zordi, bon, zot profit tout sak lé la, mé i fo prépar kan mèm la suit. Voilà, pou nout zanfan, pou nou, voilà. Donk voilà, moin lé plis ladan. Voilà, voilà, hein. Mé la, ou la revni in ti pé la kuizine, la, avèk nou, la, hein. La, zordi, moin la vni, mé solman, alor, sak lé éli, bin, OK, parske i fo dir azot félisitasion, parske bon, zot la, bon, la limièr azot. Mé sa mi atann ke, par égzanp, lanboutéyaz na moin. Parske la, i fo rouv la rout litoral pou ke na moin litoral. La, dan l'Ouest, i devé èt 15h30, é nou ariv isi, lé 18h30. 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 Pou moin, lé pa posib. Sé pa posib, sé lé zésionèr i fé demi-tour, ou la pas par la montagn, ou la pas par la montagn, ou la ariv pli vit. Hein ? Mi pans ke le bann zésionèr lé vréman pa bon. Hein. Donk, si le bann zéli lé kapab fé kékshoz, ki étonré amoin d'ayèr, hein, va vréman, la dsi, moin na okine konfians la dsi, mé anfin bon, i pé touzour kozé. Bin ouais. Bin, pétèt fé an sort ke nou viv in pé myé, koi, tou sinpleman. É ou pans fo ouv la rout litoral la o pli vit posib, la rout sur la dig ? Mé i shanjra rien. I shanjra pa rien. I shanjra pa rien. Lé boushon d'étrangleman va rès lé boushon d'étrangleman. Bin, bien sir, non, mé i shanjra pa gran shoz, sa. Bon, a la marj, sof si i fé in voi ki kontourn Sin-Dni, mé si ou ariv dan Sin-Dni, ou néna in fé rouz. Ba oui. Mé koman ou vé, lé pa posib. Mé banna lé intélijan, va trouv in moiyin pou sa, non ? Bin, nou la vi sa avèk fé rouz la Sin-Pol. La, in boug lavé mèt la fabrik zafèr su lantré de Sin-Pol, la. Mé la moitié de fé i marsh pi. Anfin, lé étin. Ouais, ouais. Parske i sèrv pa rien. Ouais, ouais, ouais. O kontrèr, i fé lanboutéyaz. Non, mé bon. Alor, ou koné kosa nou manz la, se soir, alor ? Mi koné pa, mé on diré moin i oi soso mayi, non ? Bin, soso mayi. Soso mayi, sa pou demoun na pi lo dan. Bin, pou retrouv in ti pé sak i manzé avan lontan. In soso mayi, in rougay tomat, avèk in sosis frit. Sa, sé pli, ouais, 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 sé sa mèm. Voilà. É le matin, kan i rès in pé soso mayi la, té fine fré, ouais, i koup ali kouto. Ah ouais, kan fine fré. Koup an morso. Parèy in gato, hein. Konm in gato. Voilà, voilà. Bin, lé bon. Non, non, lé zénial. Ok, alor. Épi défoi osi, pran in sos roti, la. Ouais, ouais. Aroz dési. Vèrs in pé dsi, la. Voilà. Lé pa mové. Voilà, voilà, voilà. Donk, se soir, té pa bezoin, té amenn monn antié. Parske na soso mayi. É bon. Sé in bon kalité soso mayi. Ouais. É sa va vit, alor. Ouais. É i devien konsistan vitman, li, alor. Mé koman ou koné kan li lé kui ? Bin, la, normalman, li lé kui. Solman, nou mèt in ti pé dolo. Hein ? Sa i apèl soso mayi. Akoz i apèl soso mayi ? Parske i fo li lé an soso, non ? Voilà, hein. An soso, sé an sos, hein ? Ouais. Sé pou sa, sé in abréviasion, sa, soso, hein ? La sos. François, pétèt i koné, hein ? Soso mayi, sé in abréviasion de sos, non ? Sé konm Jacques Soso. Voilà. Sé Jacques lé in pé mol, in pé mou. Voilà. Kréol i apèl sa soso. Sé an soso. Voilà, hein. Lé in soso. Mèt in ti pé d'luil dedan. Ouais. Dakor, in ti pé d'luil dedan, hein. Voilà, hein. É la, pou lès kui in ti pé, mé i fo li rès touzour in ti pé an mou, hein. Sa pou kolèstérol. Sa pou le kolèstérol, sa ? Hein, luil dedan, la. Luil, bin. Mé sinon, i pé ne pa le mèt ? Hein ? I pé ne pa mèt ? Non, hein ? Ah, pou ke li koagil bien. É ou voi konm le san néna dan le kor, la. Bien, hein ? Le san, li lé fluid, hein, é donk le soso mayi, parèy, i fo li lé fluid, hein. Bin, i fo pa, é in ti pé, in ti pé, kèlkefoi, li koagil in ti pé, li dirsi in ti pé. É la, li komans, la. Koman ? Kèr boi de shoushou dedan. Le kèr boi de shoushou ? I mèt osi, alor. Ouais. Donk, i pé fé ali in ti pé a tout lé sos, alor. Ouais, i pé mèt boi de kréson tout dedan. Boi de kréson osi dedan, alor. Hein ? Bin, hein. Sa fé aval. É sa, sa fé koman, la shalèr, la, moin, mèt isi, oui. Isi mèm, moin na pa lé dan, bien manz sa. Bin, François la di konmsa, li amenn son dantié aswar, mé li noré pu ne pa amenn son dantié. Oui, mèm sa, li la avalé, sa, sé pa li aval. La, lé bon, la, alor ? Hein ? La, lé bon, hein ? La, ou tinn de fé. Bin, é apré, talèr, ou réshof in ti pé o ka ou. Ouais, voilà. Hein ? Parske li lé sèk, hein. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Sa, parske si ou lès fré, la, sa i devien dir apré. Bin, mé sa fé frit. Si ou pran in kouto, ou koup apré, si. Sa fé frit le sosis. Sa fé frit le sosis. Sa fé frit le boi. Mé bon, alor. É la, le rougay tomat, i avans mèm, la, hein. Avèk sa. Bon, fo mélanzé, la, le rougay tomat, de sèl, piman, konbava é tomat, hein, sé tou, hein. Ouais. In ti pé zoignon dedan osi ? Ouais. In ti pé zoignon ? Ah bon. Bin, zot la arivé, alor ? Koman i lé ? Claude, bonjour, bonjour, bonsoir. Hein ? Ou lé bien garoté. Té, bin, mi koné basin labo, la poin labo, mé i fé in ti pé fré. In ti pé fré. In ti pé fré, bin. Ah, bin, lé bon, alor, in pé, bin. É la, ou fé tout se shemin-la pou manz in soso mayi, in sosis frit avèk in rougay tomat. Té, bin, sa mèm lé bon. Hein. Bin, nou la ni boir in kou basin labo, apré nou, sa va. Ah bon ? Bin. Lé bon, alor. Franck, koman sa va ? Bonsoir Jean-Claude. Sa va ? Sa va, super, trankil. Ah, sa va, mèrsi. Mèrsi bien de vnir manz in soso mayi avèk nou. Ah, bin, trankil, partaz in ti moman konm dabitid, épi lé top. Hein ? Ou koné, le soso mayi, la touzour été in pé ansestral, sa, non ? Oui, oui, bin, dopi lontan, hein. Fé, bin, pou koman, zoli kanmèm. Ouais. Bin, i tonm bien. Mé, konm dizé Christian, nou la fé in ti pé de ri blan a koté, hein. Oui. O ka ou, hein, si néna i èm pa tro le soso mayi, hein. Bin oui. Parske amoin, mi èm pa tro soso mayi, hein. Mé ma gouté, ma gouté. Bin, moin, mi sa manz soso mayi mèm, parske la Frans la pèrd yèr soir, ma gingn mal o vant tout la nuit. Koman, mi kritik pa la Frans, moin, hein. Nou lé bon, mèm nou. Bin, la Frans, la Frans lé bon, lé éliminé, mé oui, mé nou lé bon kanmèm. Nou sa pa rod dé motif, la gagné, pa gagné. Nou lé bon, mé la shans té pa a koté nou. Nou va dir sa. Hein ? Voilà, hein, moin osi ma rogardé. La shans té pa a koté. É apré, sak i fo dir osi, in ékip konm la Frans, Li lé atandi dan tout lé viraz, par tout lé zékip, parske sé inn dé méyèr zékip. Ouais. Bin, donk, shanpion di mond kan mèm, in. Bin oui. É Portugal osi, parèy. É l'Almagne. L'Almagne lé ankor an kours, in. L'Almagne, ce soir, contre l'Angleterre. Mé néna dé bone zékip dan sèt konpétision-la. I fé plézir parske le suspense lé ziska o bout. Voilà, OK. É la, fé kui lé sosis, in ? Sosis poulé o dépar, alor, in ? Non, sosis pork, sa. Sosis pork. In ? La fine fé bouyi lé sosis, in ? Bin, nou kit antié, in. Ah bin oui, sé antié. Oh. La, sa. Li rigol, in, konmsa, koman li ri. In, li fé la malis. Li fé la malis. É kan ou frit sosis, ou mèt pa rien dedan ? Ah, é kan lé bien frit la, kan ou la, mé la, mèt in ti pé dolo pou ronn afèr ali, pou li bien roz. Ah bon. Sé bon, la. Li sort a koté, moin, li fé in gro plan, pétèt, voilà. Sa va vin mèt lo sosis poulé bouyi anba. Lo sosis poulé, sa bouyi. Sa va. Sé de anba, in. Sé bon. Bon. Lo ti tomat la. Bin voilà. Ouais. Sé bon. É lo rougay tomat osi lé bon ? Ouais. Rougay tomat, sa li ri. Non, Toto fé la kouyonis. Toto fé la kouyonis ? Ouais. Kèl kouyonis ou fé ? Prézant anou son dèrnié zanfan. Toto, sé lo dèrnié zanfan. Ah, sé sa son dèrnié zanfan, la ? Ou pé bord in ti pé lo dèrnié zanfan, bord in ti pé. La, li lé granmèr déza, ou pé kroir. Ah. Pa posib. La, tout demoun i vien la, tout pé fé batèm, oté. É la, ou aroz in ti pé dolo konmsa dedan. Ouais, in ? Li pran son koulèr. Omoin, li pran son koulèr, in ? Sa, sosis poulé lot koté. É la, lo sosis pork osi, la, ou aroz in ti pé dolo. Omoin, konmsa, li pran la koulèr konmsa, in ? Voilà. Nou noré pi fé griyé osi, sosis. Ouais, mé tazantan frit osi, bon. Frit osi, bon. In ? Tazantan. Bin, an tou ka, pa kas la tèt, zordi, dan sèt émision-la, in ? Ah non, la, in ti émision zis. Ah, i fo travay pou tié lo kor. I fo travay pou tié lo kor. Lo teknik, i sifi de savoir fèr. Bin voilà. In ? Mé bon, sa va, Malboro, lot koté, in ? In, Malboro avèk Franck, Franck, ah, osi, li vèy in kou, alor. Ah, bin, li rogard, ouais. Trankil. Super. Moin, yèr soir, moin sé in laspèr kui, mé kèl laspèr kui ? In min dan posh, lot min avèk kuiyèr. Oui, amoin mèm, mi zamèl. In ? Ou zamèl ? Mé non, mi gingn pa véyé, moin. Mi gingn pa véyé. Mé sirtou kan la viann lé zoli, koman la. Ah, ou la rès sosis poulé, alor ? Sosis poulé, mé nou manz pa kouto, nou. Ah, mé mi manz pa, mi manz tout, moin, moin pa relizion. Dan lo kafé, la poin griyaz. La poin griyaz, sof si la boush i èm pa, in. Ah, oui, voilà. Mé si la boush i èm la, ah, i anvoy mèm. Bon, kan ou manz tout zafèr, ou non ? Moin, tout, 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 tout. Tout zafèr, mi manz. Bon, bin, ouais. Franck, sé dèrnié tan, ou in ti pé fé la marsh in pé partou, ou siyonn La Rényon, la, aktièlman ? La Rényon lé magnifik. Lé magnifik. Lé magnifik, na plin d'androi ke, fransman, ah, bin, fransman, sak na la posibilité de fèr, i fo an profité. Épi, na dé zandroi magnifik, La Rényon lé zoli. La Rényon lé zoli. Voilà. É ou marsh kèl noria ou la, anfin, noria. Non, noria, sé pa parèy. Mi vé dir, ou marsh koi, tou lé week-end ? Mèm an semèn, mi oi, défoi, ou marsh, non ? La semèn, défoi, mi fé dé ti parkour trankil, mé marshé, pa kourir, in. Sé vréman pran son tan. Épi le week-end, mi organiz dé ti randoné, tousa, avèk la fami, dé zami. Ouais, ouais. É osi avèk dé zasosiasion kan i demann. Épi voilà, nou, bin, nou bat nout karé, nou an profit. Ouais, ouais. Kom i gingn pi voyazé pou linstan, nou an profit de La Rényon. Voilà, donk ou voyaz atravèr La Rényon. Atravèr La Rényon, épi na plin de shoz a dékouvrir. Voilà. Plin de shoz, épi, fransman, bin, mintnan moin lé dedan, bin, mi konsom sa a fon, koi. Ouais, ouais. Épi fé an profité osi lé pèrsone. I pé retrouv tout bann éksploi sur Facebook aou. Ah bon ? In ? Franck Magéry, sé sa ? In ? Na plin de marsh, bonpé de randoné, voilà. Bonpé de randoné, in. Nou siyonn La Rényon. Voilà, voilà. É donk, é kan ou siyonn La Rényon konmsa, ou trouv bonpé de marshèr, in, aktièlman ? Ah oui, bonpé, bonpé plis, ah oui, ah oui, mintnan, i trouv, mi diré la mantalité la évolié. Ouais, ouais. Donk, mintnan, na in pé plis de pèrsone mintnan an montagn, tan mié. Ouais, ouais. Tout tip de piblik. Épi, mintnan, bin, na dé jan, i vé dékouv La Rényon, sé sa ki lé formidab, koi. Voilà. Ouais, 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 ouais. Épi, voilà, in. Tank na pa profité, nou an profit. Bin voilà. Tank i gingn. Exactement, voilà. Exactement. Mé la, sa va, la. Super. Sa va, banna, parske la, marmit i fé tcha, la, in ? Ah, i mèt dolo, mèt dolo, momon, mèt dolo, pou pa i bril, in ? In, Franck, i mèt dolo pou pa i bril, in ? Mèt dolo, konm di, voilà. Mèt dolo, in ? Na lontan moin la pa ni, mé i vo lo kou, té. I vo lo kou ? Ah, i vo lo kou, i vo lo kou. É bon, ou retrouv out bann repèr. Oui, non, mé la fason, Mé tousala, bann boug, bann marmay la kour. Mèm sa. Ah, tousa, hein. Calix, tousa, tout domoun i trouv amoin, i domann amoin ki lé Calix. Bin, mi di, bin, Calix, mi oi konmsa Kanal Austral, ouais. Hein. Mé ni ziska di amoin, zot dé Calix i gingn mon èk Jean-Claude, sa. Mi di, non, nou vien, ouais, ouais, nou, bin, nou vien mèm Jean-Claude. I fo Jean-Claude i gingn moné dabor. Voilà, i fo Jean-Claude, si Jean-Claude i gingn pa, koman i done anou, hein. Bin, voilà, ah, ouais, ouais, ouais. Apré, vi mon loto, Jean-Claude lé dan loto la, mi di, oui, lé bon. Kan ou vi domoun, koman i gingn, kan si domoun. Ah, bin. Hein ? Oté. Lé konmsa, mé kosa i fé, hein ? I sanz pa lo monn. Mé konmsa, on ne peut pas changer le monde, voilà. Sa, sé rényoné, sa. Ouais, ouais. Ou koné kréol. Bin. La di aou, kréol lé konm bourik, li lé fourné. Bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ok. Sa va bien, la, bien, la, kosa la fé, lé bon, hein ? Mi sa mèt sa. Sa, sé koi ? Dési, kan nou mèt atèr, hein. In ti pé zoignon vèr, la. Ouais. Konmsa, la. Bin, la, nou néna in flèr, la, atann, kalm mon kaméra, la. Ah, lo van flèr, sé pinpin, la, nou fé dèrnié foi. É la, sa mèt atèr, hein. La, ou la mèt, pou pa bril lo nap, ou la mèt in vann desou. Oui. É la, sosis frit, ou aroz avèk in ti pé zoignon vèr, koupé grosièrman, hein. Sé la tèt zoignon koupé an gro konmsa, hein. Ouais. Voilà. Sa i fé zoli, sa. Non, néna in ti savèr dedan, nou koné pa. In ti savèr dedan, sé alor. Bin. Lé bon, alor. Hein ? Mé la, lé bon, ti sosis, la. Na manzé. Na pou manzé. Ouais. É bon, alor. Lot marmit lé bon, la ? Malboro ? Ah, pa bon. Ah non, i sanz de fé. Ah, i sanz de fé parske lo fé de boi lé bon, mé lo fé a gaz, i sa pli vit, hein ? Konmsi ke nou lé présé parske na kouvrefé. Apré, aou, domoun loin, ou ? Ah, moin, moun ba anwo, moun laba anwo. Voilà, voilà, voilà. Voilà. Ah, moin, pou 8 èr, moin vien bèk la rout, moin. Hein. Sinon, sa, pa bon. Ah, pa bon, pa bon. Fo rèspèkté lo kouvrefé. Fo di, mé apré, i fo donn léta larzan, bin, 135 euros. Bin, ah oui, ouais, ouais. 135 euros. Bin, mi gingn in ti kours pou 2 moi. In kours pou 2 moi ? In kours pou 2 moi. Eh bin, i manz pa bonpé, la, ou la plin lé kaf, alor. Mé non, mé anlèr ba, nou na bonpé zafèr sou la min. Hein. Par égzanp, pa bezoin shoushou. Ou soign dé volay, li done dé zèf. Hein. Mé kan ou vien manzé kari volay, li trap dan la kour la mèm. Hein. Mé nou, grann sirfas, sé pou ashté de ri, de luil, zépis, produi ménazèr. Hein. Ou konpran ? Mé apré, lo rès, nou démèrd. Nou koné kréol, koman i lé. Bin oui, Malboro, voilà, voilà, voilà. Mi sa pa McDonald, mi sa pa Quick, mi manz pa pizza. Hein. É amoin, de ri, lo grin, piman, lo ri, lo grin, piman, moin, in ti morso de viann tanzantan. Ah oui, ah bin, sé amoin la viann, koman i fé, Jean-Claude ? Ah. Voilà, touzour in ti pé dolo pou déglasé, hein. Ouais. É sa i fé dézord, sa, Bernard, in ti pé dolo, la. Fé ésprè. Bin, lé bon. Bin, mi lès azot alor. Ok. Lé bon. A talèr. Alor, lé bon la, alor ? Ba, lé frit, la. Bin, la, lé frit, sa, sé lo poulé, lo sosis poulé, hein ? Ouais. Mé la, i fé parèy, hein ? Ou fé parèy. On va mèt la. Tout fine paré, hein. Tout fine prépar tout. Ah ouais, tout lot koté laba. É la, si on koup konmsa, hein, an gro, hein. Ouais. Zis fé zoli, rès in ti pé. Ouais. Hein, pèrd pa, hein. Lé shèr konm la, hein, bin. É apré, an omaz a tout bann pèrsone la plant sa. Voilà, voilà, voilà. An tou ka, tout lé bon la, hein. Voilà, lo ri lé bon. Lo ri, fé in ti pé lo ri blan a koté o ka ou, hein. É bin, la di konmsa, si néna i èm pa soso mayi. Néna bonpé i èm pa manzé sosis. Voilà, bin, sosis poulé, pork, é lo soso mayi lété la, konmsa, hein. Atann, voilà, soso mayi par isi. Voilà, é apré, lo rougay tomat, biensir. Atann, mi anlèv lo rougay tomat, lo rougay tomat lé la. Hein ? Bin voilà, nout ti pla lé bon, lé pré, hein ? Voilà. Bon, bin, in ti linstan, nou pas a in ti plézir kréol, hein ? Pom satini, bann la di sa, non ? Pom satini ? Pom satini. Pom satini. É bon, alor, ok. Charline, kosa la arivé ? Bernard la trap fourshèt la mèt, fourshèt pou manz soso mayi avèk ? Pizza ou ? Fourshèt pou manz soso mayi avèk ? Oui, mi koné pa moin koman sa i manz sa. É la, la mèt rienk kuiyèr. Kouto, fourshèt pou manz avèk soso mayi. Sa sé Bernard, sa. Mé bon, bon, nou va alé rod dé troi kuiyèr, alor. Si, néna dé troi. Néna dé troi. Néna. Mé bon, alor. Inkièt pa. Ok. Christelle, kosa ou tann fé èk sa ? Ou sa fé la sos pou mèt si dori domin ? Non, sé lé doggy bag. Doggy bag ? Sé lé doggy bag. Ouais. Doggy bag. Doggy, doggy. Donk, sé pou shien. Ti kroi lo shien i manz soso mayi ? Non, mé sé lapélasion, lé konmsa, mi sé pa poukoi, mé bon. Non, doggy bag. An tou ka, mèrsi bien tout lo moun, hein. Vréman, sété trè bon. Ouais. In soso mayi. Vréman super. Sosis frit. Ouais. É rougay tomat. Vréman super. É ou lavé rézon, parske ou di konmsa, kan i ariv in ti pé tar, kan i fé fré, lo sos o mayi, gard koman i vien. Bin, i vien dir, hein. Moin, té pran in ti kou ke sèl la, i gingn koup o kouto. Oui, domin matin, la, i gingn koup dé transh dedan. Mé nou, té dan lé o, té fé sa. Té manz lo soir sos o mayi, parske konm in soup, si ou vé. Ouais. É apré, té rès touzour in pé. É lo matin, té koup sa an transh, té manz, té manz. Bin voilà, té pa bezoin atann domin matin. Regard isi, la, i fé pa trè, trè, trè froi, mé li la bien koagilé, hein, li lé vni trè dir, hein. Li la séké. Voilà. La séké, la séké. La séké. Alé, bon, OK, alor. Bon, bin, mèrsi bien, alor. Bin, ékout, nou artrouv in proshèn foi. Bonne soirée à tout le monde. Voilà. Tout sa i rogard anou. Hein. Si zot la pankor fé kui manzé, sé lèr pou zot fé kui, hein. Bon, nou, nou demann dé plas. Lé bon. OK, Christelle, nou artrouv proshèn foi. Alé, à bientôt. À bientôt.